Ye madji yawo yaroha ho ntsini mwe mindru yahaho iyo, sari ye madji yadjoka uroha ho ntsini ho, فكلي واشربي. Renga ze ntrende izo ule bo Mariam, ngodjoka huzaya, uka uzaya pvasa, hulemewa no uzaya, ngodjuwe mwana, c'est pas facile, husanga wena ndzaya, rele mna ntrende uwo, isho shahula sha kamili, iyo vitamine spéciale Mungu yahuninkao. Ye mna ntrende uwo yinga mdjokura, mi mndru nazaya, ibidi nikwa bakuli la ubu, ibidi nipare mwana bakuli bole la ubu vavo nini. Non, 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 kutsina besoin bakuli la ubu. Vale mimbani hunu tsizaya vwaka mwa mwana vani, mimbani vani. Basi ntsola ntrende tu, le ntrende iyo basi. Ntrende tu, mwana ntrende uwo hatrilwa vitamine spéciale, hatrilwa ilmu, na ujuzi, na mariziki, na shahula. Wele mna ntrende uwo c'est fini. Ya Allah, wetsole mna ntrende uwo basi, ye mba ngedjo udjaya. Remplis le ventre, c'est bien. Iyo inge unikao énergie. Ngawena msafara mle udjoka henda tsena bo Mariam. Pvanu ngodjoka uroha hunu apvasa, uredjei tsena ho mdjini. Mariam, ah? Ngamredjei mdjini dahu? Dahula? Naam, pvanu ngoredjei ho mdjini. Ya Ilahi, ya Ilahi. Niredjei ho mdjini. Ngwadjo huntsesheya, ngwadjo hundeya, utsikane haja. La ukure, le wana ntrende wao ba watrilwa dalao, la Mwenyezi Mungu alitapvo le dalao ilo, haitiya vitamine yapvo le dalao ilo ukure, bo Mariama, ulekeze, واشربي, unwe ye madji. فكلي واشربي, ule unwe bo Mariama. فكلي واشربي, la unwe bo Mariama. وقري عينا, utuliliye roho, hantsi ye patapata. Hantsi ye wasiwasi. Ah, mi mhara, وقري عينا. E uhambiyo Mungu, yo ordre ya loha Mungu. E daika nguhambiyo, وقري عينا. Tuliye roho. Tranquille. Tranquille. Zinike Mungu. E ya amini Mungu tsi mtsovu. Mtawakali Mungu. Tsi mndru ambaje, mtawakali Mungu, wa Maore wala gwa mtawakali Mungu, ka. Tsidjika katsoiha, tsidjika djitso, tsidjua mdjo ndo nambia. Alfu Ndzuwani ba walagwa tsidji mtru yatawakali Mungu kapoteya tsidjidje, yani. Muhimu si amba, e shikomori si amba, yatawakali Mungu tsi mtsovu. Yani, yatawakali Mungu tsi mtsovu. E ya amini Mungu, yatawakali Mungu, ye tsi mtsovu. Allahu, Allah, Allah. Ye masikino wanadamu watso amini Mungu. Ye masikino watso amini ye Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu amba, فكلي واشربي, la unwe, وقري عينا، وقري عينا. La unwe utuliye roho, uhentsi ye hamu, uhentsi ye souci, ulentsi djau, daila rikalatsiha. Mtamaya Mungu kalatsiha. Mtamaya Mungu kalatsiha, kalatsiha. Mtamaya Mungu kalatsiha. Mtawakali Mungu, tsi mtsovu, mtawakali Mungu. Naam, ayuzo ola Mariama, halemba ntrende ila. Pvo yalemba ntrende ila, harenge madji yala, hano, hakura ndrondrondro, c'est bien. Halawa ze nyora, c'est bien. Haparisa ye force, c'est bien. Na ngowono, ili ridjo baliya Mariama redjei ho mdjini, raha uone mna question, Mariama mndru yazaya. Katsina nvu, pas de force. Hata mimi natsuzaya. Ndjadjo shinda nizingare muri, harimwa ye ko, uzingare muri djau, udise, hari ze ntrende zidzube, iyo kudjadjo shinda. Hata mdjavu. Kudjadjo shinda ngono na mtrende, wo mhuu rahana, au mtrende, wo mdziro rahana midjavu. Mri mnazi, wo mtsala rahana mtrende, mtrende woka mnene, mtrende. Vavo kutsoshinda, hari uzingare mtrende mbole, usi usukuma, usukume, usi usukuma, hari ntrende zishuke pvontsi. Kudjadjo shinda. Sha Mwenyezi Mungu hakandza asomese mwanadamu. Ya ukana ngandza udunge ye ndziya ya uhundre mariziki pvake Mungu ya unike. Mwenyezi Mungu hakautsaha yasomese o wanadamu. Mwenyezi Mungu hakautsaha yafundise o wanadamu. Mwenyezi Mungu hakautsaha yafundise ye duniya. Mwenyezi Mungu hakautsaha yanike o wanadamu exemple, uka mdru atsitsolala halindi mariziki yadje. Mdru atsilale halindi shahula yerewe, mdru natsahe pvake Mungu yahunike, tsaha ili Mungu yahunike. Mariama katsina nvu, sha Mwenyezi Mungu hakandza unisoka, tsofanye jitihadi uka ngowandzo ufanye mba hazi mbapvi. Tsofanye geste, huzi, ilaiki. Tsofanye mba geste utsu, na pvale ile tsi nde djoka udzubisa ntrende. Pvala ye djoka udzubisa ntrende, tsi Mariama, pvo yatsuha le, asukuma pvale, tsi nde we, be Mungu nde djoka udzubisa ntrende. Hatsodjo dzubisa direct. Sha Mungu hamba, fanye mna geste. Ilo wanadamu welewe. Uka mdru atsitsolala hambe pvanu mariziki pvanu. Djuha ufanye mba hazi. Djuha ufanye mba geste mbapvi. Fanya mba taratibu. Tsofanya mbambeha, yaani. Tsofanya mbambeha, fanya mbambeha, mbamba trongo mba geste, ya ukao ngawe na besoin uhundre mariziki, sha utsitsolala, pvanu ntsundra hazi, pvanu hufanya mba geste, djuha uzungule mba utsahe mba geste ya mba hazi. Djuha uzungule mba utsahe mba namna mbambeha, besho mbambeha mbi, ulalisa, même mbambeha mbi ya utsohundra, hauka Mariama, wo mwanamshe, utsina nvuu, no Mnyezi Mungu hamwambia ukana, وهزي إليك بجذع النخلة, zingara wo mri uwo, utsuhe tsuhe, za barindi, تساقط عليك رطبا جنيا, ili ze ntrende zidzube, yaani ufanye mbapvi mba force, ufanye mbapvi mba effort, il faut ufanye mba effort. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada pvala Mariama hasa haliye ntrende ila, hasa hanwe madji yala, habaliye mna mwana wola, Mariama ngena 20 ans à 21 ans. Wakati Mariama yazaya hakana 20 ans à 21 ans. Maha 20, hwenda 21. Hasa harenge ye 20, ngwendo ye 21 ans. Allahu Akbar. Iyo ndo wakati Mariama yazaya. Hasa ngena 20 ans à 21 ans. Mariama bnata Imran. Harwaye mna mwana wola. Baanda yarwe mwana wola hare tawakali. Nguredjeyi ho mdjini hawo, habaliye tawakali, asiredjeyi mdjini hawo, hale tawakali, ha amina bale mna mwana, amkaza harimwa le bega lahe pvanu. Amkaza harimwa le bega pvanu, haishiya haparwa, ye daika hamwambiya ukana indrini, وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Ye daika hamwambiya uka, فإما ترين من البشر أحد. Eka hone hani mndru, ngodjo ngwadjo handisa panique, wandru watso handisa polémique. Usidjuwa wandru upvendza polémique, surtout mwanamshe wa dini, eka hone ha, watso handisa, wandru wa mabwibwi, wandru wanu wa ntrambo, wanu wanafiki, zila leso za ndrabo, ngodjuwe manafiki. Ngodjuwe maadui, ngodjuwe maadui, ngodjuwe wanafiki, ngodjo profite wandise. Djirenda ri mndru wa dini, wandru wa ndrabo, mafundi wa ndrabo, ngodjo handise mafundi, tidji. Ngodjuwe situation. Mnyezi Mungu hamba, فإما ترين من البشر أحدا. Eka huono mndru, besho atsi djindopvi, hahuzisa suala, bo Maria, ye pvanu hufanya, ye we mwana wando, we kudjalolwa, ye pvanu mna haramu wayi, ye we tsi mna haramu, tsabuze ibada, tsabuze swala, hakenda bale mwana, yarereye, tsabu tsidjidje, فإما ترين من البشر أحد. Eka huono mndru mbesho atsi djindopvi, hahuzisa suala, uka ye we wa ndopvi, ye we humzana ndopvi, ye we tsi djihindrini, قل، فقولي، ngandzo uwambiye, إني نذرت للرحمن صوما. Ngodjo amba tsifungu ye tumu leo. Sha iyo tsi tumu ya ulamba hindru, tumu ya urongowa. Tsifungu ye tumu ya urongowa, ntsina urongowa. Mndru amba mi tsambilwa ntsirongowe, wala ntsurongowa. إني نذرت للرحمن صوما. Tsifungu, ha ngodjo hamba uka tsiyeha nadhiri oha Mungu, uka tsifungu tumu, ntsina urongowa, ntsutsaha mba ndrongo, wala ntsina humdjibuni ndrongo zahe mwana woyi, mimi ntsudjuwa mba habari, za barindrini bo Mariama, bo Maria, Mariama, ya Rab, ya Rab, eka ndjarongowa nadjidéfendre, yawe situation ngedjo ka ndziro, Mariama hapanique, ntsifungu, ntsina ka urongowa, ntsina ka heleza, ntsina urongowa namba uka pvanu mi ndjafanya zina. Ntsina urongowa namba pvanu mi ndjafanya zina. Ntsina tsodjuwa nalaguwa. Pvapvo jeje. Eka tsitsolaguwa nadjidéfendre, tsitsolaguwa. We utsirongowe. Ezidjo ka udjirindri. Hantsi débat. Ba iyo ngendesiwawo ne kun fayakun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hantsi débat bo Mariama. Aya we ka ndjarongowa tsitsoshinda nadjidéfendre naweleza pvanu tsafanya zina pvanu djau, pvanu ntrongo djau tsika mahala fulani pvwadja mndru, mndru wo anambiya ntsozaya watsi, non! Ne parlez pas, ne parlez pas. Tu, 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 tu. E basi. Baye hanyo. Tu, tu, tu. Hantsi ye kun fayakun. Ba iyo télécommande yendesao. Iyo télécommande. Allahu Akbar. Iyo télécommande. Allahu Akbar. Ye utsina zimshindawo. Iyo télécommande. Ya Allah. أإله مع الله. narambe la ilaha illallah. Engapvo Mngu wasa tsena itso tsi Allah, narambe la ilaha illallah. Kapvatsi, kapvatsi. Engapvo yaumba ze mbingu itso tsi Mngu Allah, narambe la ilaha illallah. Kapvatsi. أإله مع الله. أإله مع الله. Je, engapvo Mngu wasa? Kapvatsi. Yende mwinyi uriruzukiya, engapvo wasaya? Kapvatsi. La ilaha illallah. Engapvo umwendza ushindzi itso tsi ndaye? Kapvatsi. Ye mwendza ushindzi Mngu waye she, ye mwendza mvu ndaye waye she. Allah, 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 ya Allah. Mariama, ne parlez pas, ne parlez pas, Mariam. Ne parlez pas. Tu, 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 tu. Ndaye hagodaza. Utsidjidéfendre, utsirongowe. Yo ngendesiwawo ne kun fayakun. Izo habari zendesiwawo ne kun fayakun. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. كن فيكون. Ze amri zahahe, izo yandzao, Allah, haina yahamba, haina yandzao, yetsohamba kun na zikaye, fayakun, zotsokaya. Kapvatsi zimshindao, ye madoktori weshindwa, Mngu ye kashindwa. Ze biro zeshindwa, Mngu ye kashindwa. Yo madoktori washindwa, Mngu ye kashindwa. Fanya hata izo yandzao ngazidjo djiri. Katsina zimshindao, Jalla wa Ala. Mariama hasa hambiwa yatsirongowe, yatsambe hadisi za husu ye mwana wola. Mariama harenge mna mwana mkaza pvo fuzi dju, ngena 20 ans à 21 ans, mna mwana mshe jeune. Imagine situation. Mna mwana mshe jeune wa 20 ans à 21 ans, avec un bébé, yani sans mariage, sans marié. Habale mna mwana ngudjo, tu, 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 bismillah. Tawakkaltu ala Allah. Ya Mariam. Mariam, bale mna mwana, tawakali Mngu, ha? Tawakali re bismillah. Utsino wadi, utsino be ndrongo za husu ye mwana, wabale mna mwana ngudjo. Bismillah. La ilaha illallah. فلقيت يوسف النجار. Ho ndziani pvo yendao ho mdjini, raha kadja waswili ho mdjini, haparisa mndru yadohambwa Yusufu Najjar. Yusufu Najjar, oharimwa ye Biblu ya pvasa, wambadili watriya ndrabo, hari Yusufu, hari uwo fiancé de Mariam, et c'est pas vrai. Dans l'origine de Bible, Yusuf Najjar, c'est le fils de oncle de Mariam. C'est le fils de oncle, il y a pas fiancé. Il y a pas fiancé, non. C'est dans les familles seulement. Mariam, il y a pas de fiancé. Mais maintenant, sont changés, sont dire que hari Yusuf Najjar uwo, hari uwo fiancé wa Mariam na izo ndrabo. Sha harimwa ye Biblu ya kweli, yahe Barnabé na izo, zele zandroka wo Yusuf Najjar, woyi mwana wa mdjomba wa Mariam. Woyi motro wa dini, yaka umnashioni, yadodunga Mtrume Zakaria. Hadodunga Mtrume Zakaria harimwa ze darasa. Haka udjuwa Mariama, o dahoni, wanu mani, o famiyi o dahoni, waka harimwa kheri, kadjadona Mariama, uka Mariama haka ho msihirini. Kadjadomwona, Mariama haka harimwa shambro msihirini, hadoswali, sha woyi motro mo dahoni, udjuwo Mariama. Eka Mariama hadja ngu wala uliyo, hari daredja ho msihirini. Haizo wanu washanje apvasa ila Biblu washanje, watriya ushi, hari Yusufu woyi, hari fiancé wa Mariam, et c'est pas vrai, c'est pas fiancé de Mariam. Mariam, y a pas de fiancé, c'est pas vrai. Sheleka mndru awono hanikiwe ziyo apvaha. Utsudjo nikwe Biblu apvaha zandzihwa zinu na zinu testament zinu wanikiwa ze testament ne ze nouveau, udja uvwalwa na wanu wahe matemwe djo pvadjo unike histoire, udjo dja uhadalo uka hari pvanu Mariama kana fiancé. Non, c'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Welewa, mrelewe ndro e nukta yi. Ayizo, Mariama binti Imran. Nge ho ndziani, habale mna mwana. Yani, habale mna mwana. Ana wadjamba cousin, yani, habala, olamba ri son cousin, na. Habale mna mwana ngwendo, habale mna mwana ngwendo, ngwendo. Yusufu Najari, hamparisa Mariama ho ndziani. Pvo yaparisa Mariama ho ndziani, rakadja waswili ho mdjini. Yusufu, mo shababi, motro jeune wa famiyi, motro wa ibada, mnashioni wa Mtrume Zakaria, ni mwanafunzi wa Mtrume Zakaria, élève de prophète Zakaria, yaka udjuwa dini, udjuwe famiyi, wola hashangaya. Haumiwa pvia ula Mariama, bali mna mwana ula hadja ho mdjini, rakadja waswili. Pvala Yusufu Nadjari hende ho hondze, ngufanyo ndrongo zahe na ulima na utsaha. Hatsuona Mariama, bali mna mwana ngudjo. Yusufu na, ngodjo mndru wandzo mndru. Ngodjuo roho ya mdzadze au mbaba au mwana mshe wa mndru, mbaba mndru, yaone mwananya udjo kahundrwa ni aibu. Ngali namna roho koka, imagine, ntsudjua kanga mwana situation iyo. Yaani, emndru wayi wa mwandza. Uhundru ngudjo kahundrwa ni aibu. Uhundru ngondo yafungwa. Uhundru ngondo ya ulwaya. Uhundru ngondo ya fendjao. Uhundru ngondo ya fendjao. Uhundru ngondo ya, yaani, inamna ukukaya, ika ngo mwangalio mndru santi. Wede mwana hangu maskini, yebwe, ndo atulwa harumwa problème. Wede mwana hangu, ye, eba ngodjo kahamba. Yaani, ngali mna, yaani, hata mndru tabiha haku. Yaani, waone mwana, bo mwa. Pvanu tsi mbilwa pvanu pvasa hari pvandjao. Iba namba, ye, izo kweli. Yaani ngali situation. Mndru hadja hambia, hari pvane mwana ho hauwa mndru, hafu, hari pvane mwana ho, halafu hadja hambia ulo huone mwana. Bo mwa ya bari kufanya. Izo kweli. Iba na ngali situation, namna koka. Kili namna basi, wela Yusuf Nadjari, ye situation ika bizarre. Ika très compliqué hayi. Pvo yamwona Mariama, na ye handza Mariama, uka wo mndru wa fami, ye handza Mariama, mndru wa dini, pvahe yeye, yende fami, yapvo eka Mariama hapvulwa sheo, yapvo e fami pia yapvulwa sheo, le daho lipvulwa sheo. Hamuzisa Mariama amba, ya Mariam, inna fi nafsi shay'a, ho rohoni hangu ngamina mna ndrongo. Nakandza nihuzise. Inna fi nafsi shay. Angalia mastehi. Angalia adabu. Angalia mastehi. Angalia respect. Angalia respect. Angalia mastehi. Angalia adabu. Na mastehi. Na respect. Regarde, bo mze. Regarde et respect. Regarde et respect, bo mkana baraka. Angalia et respect ne malezi. Kadjamdeya Mariama. Kadjamba Mariama we susu. Kadjamba Mariama pvanu ufanyadje. Kadjamba no kudja lolo. Hauzisa question avec respect. Eka ndasi mndru adjo mdeya. Non, non. Yusuf Nadjar, ye ngu amini Mungu, ngu amini za Mungu. Hawono ndrongo, kana tso dhwani. Non, katsu dhwani. Ngandzo mndru hata we dhwana. Kadja dhwani. Hata pvo yabale mwana, kadja dhwani. Hauzisa Mariama suala dzima. Hamba inna fi nafsi shay. Hamba ya Mariam. Raha we djaredjei ho mdjini ho, ngodjuwe maadui wadja iho pia. Ngodjuwe Banu Israila ne maadui ngodjuwo. Mi ntsina ndrongo izo wadjo kahamba. Ngamina question dzima nandzo nihuzise. Ntsuhuzise zahe mwana uwo. Subhanallah. Nge hama hatsozidjuwa. Allahu Akbar. Hamba mi ntsuhuzise zahe mwana uwo. Yo tsi affaire hangu mimi. Yusuf Nadjar wambiwa ka, mimi yo tsi affaire hangu. Eza he mwana uwo, mi ntsuhuzisa eza he mwana uwo. Asha mi na mna ndrongo rohoni hangu nandzo nihuzise, mna question mdzima. Ya Maryam, ayumbitu zar'un biduni ma? Ido swala hangu, mi na question basi. Ayumbitu zar'un biduni ma? Ye pvala ziwalo, yaani mhogo, ndrovi, yo udjuwa ziwalwa, zidja, pvwatsina madji. Yaani, utsodjuwa urenge mahogo, udzubise ntsini pvala harimwa terre, ardhi pvale. Basi mhogo utsolawana na pvale kapvu madji ya dzuba pvale. Ilo question ya intelligent. Yaani, ye pvalo ziwalo, zo umeya, pvwatsina madji. Utsodjuwa wende malavuni pvale, ushukishe shitru pvale, ntsini harimwa terre pvale, ardhi pvale. Basi itsopandra, na kapvu madji waitiya harimwa ardhi ile. Iyo question ya intelligence. Yaani, hama ngwandzo usoka, ye pvanu mndru udjo hazaya, pvwatsina mwanamme. Ngolewe stratégie, Allahu Akbar. Ngono question ya intelligence ino. Ngono question ya intelligence. Ngono question très important ino. Ngono question ya namna iliyo. Ayumbitu zar'un biduni ma? Allahu Akbar. Ye ziwalo zo umeya pvwatsina madji. Ngono alisao, kudjatiya madji pvontsi. Ye ziwalo zitsomeya. Iyo question très, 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 très intelligent. Pvahe Maryama hamuzisa suala. Maryama hamwambiya Yusuf Najjar, ya Yusuf, mani alladhi khalaqa almaa? E ndopvi eyaumba ye madji yala yako udzuba yalo, she ardhi lowo, ardhi ndjiya madji, ili ziwalo zipandre ziheye, e ndopvi yaumbe madji yao? Yusuf Najjar hamba, Allah, Mwenyezi Mungu nde yaumbe madji. Maryama hamuzisa, wa mani alladhi khalaqa az-zar'a? E ndopvi eyaumba eziwalo, nde upvi aumba mihogo, ntrovi, ntsuzi, ndopvi aumba zile? Yusuf Najjar hamba, Allah, eyaziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah, Mwenyezi Mungu nde yaumba eziwalo izo, ha? Maryama hamwambiya uka, ya Yusuf Najjar, فإن الذي خلق الزرع والماء قادر أن يخلق الزرع بدون ماء. Maryama hamwambia uka, basi le djawabu lahaho nihwambiao, Mnyezi Mungu yaumba madji, yaumba na ziwalo shahula shile, atsoshinda, ngudjoshinda yaumbe ziwalo pvwatsina madji, e yaumba zindru zili, kaina humshinda ho umba ndzima, rangu yende yaumba madji, yaumba ziwalo, basi ngudjoshinda yaumbe ziwalo zimeye pvwatsina madji, hauka yaumba ndrongo mbili, kaina humshinda ho umba ndzima. Eka madji yo udzuba, ile ziwalo zimeye, basi Mungu ngutsodjodjuwa yatowe ziwalo ziheye pvwatsina madji, hauka yaumba zili, kaina humshinda ho umba ndzima. Yusuf Najjar direct hamba, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ila wasiwasi ya korohoni lawa.